nai tongnai hasteni joto lukurok, tai tini o oro IPFT South Amarpur Division bai kaisa social media ni bisingtwi press conference tei oro majaknai ani debra phaisingo tongo chini chongjak kwtal division president tei division advisory, ekeba MCC tei division ni assistant secretary tei ang sakphang IPFT Central CAC. Hakhe chwng tini oroni o press conference ma khaimani karon no omo hai, thangnai 2-3 tarik April IPFT Central Committee bai kobokjak State Conference, party ni gothontantro ain ni mutabek 3 bosor ontor ontor Central Conference khaiwi Rajya Committee chongjago. Tai ei State Conference o IPFT ni 33-34 ta division jotono ringjago, haikhe 33-34 ta division joto kuthung laikha a jagao. Kuthung laiwi sara Tripura rajyoni rajnoitik poristhiti porjalochona khaijakha puila swkango. Boni pore o hwnkhe rajyoni kwtal kendriyo committee khawani bangwi 33-34 ta division ni motamot nahorjakha. Ei motamot nahormani bisingo puila o kok kakha selection bai khainai, abono 33-34 ta division kuthumnairok aroni MCC, CAC, hai khe ba division ni adongrok o selection khainai hwnmani motamot no kharis khlaikha. Kharis khlaiwi party ni gothon tontro ain ni motabek selection bai ya, election bai ma khainai. Hai hwnwi joto aro kuthumnairok MCC, CAC kimba division ni adongrok joto salaimani bai election bo khaijakha. Ei election o party ni supremo, ekheba president, borom gwnang NC Debbarma khud nijoswo ekta panel toiri khaikha, ekheba election commission gothon khlaikha. Ei election commission no tin jona sodosyo twiwi, khoroktham adongno twiwi committee khajakha. Ei committee o election commission, chief election commission chongjakha chini borom gwnang Ananta Bhakta Jamatia, IPFT Central Advisory Committee ni sodosyo. Haikhe niyom mafik, party ni niyom mafik election khlaijakha. Ei election o chini agini GS tongnai borom gwnang Mebar Kumar Jamatia tai NC Debbarma president borok kwnwini bisingo batai laikha. Ei batai laimani bisingo party ni press meet khai tong narwkdi. Party ni president NC Debbarma 79 voters makha, tai chini tabokni je kwtal president borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, bo makha 139 voter. Hai khlaiwi jotono bono kwtal president gosai nahogwi yapha khorolaiwi soyong sompurno conference, party ni conference ni samung homung rok sompurno wngkha hwnwi gose laiwi, swmai rok tanglaiwi, party ni advisory adong rok swmai tangrogwi, tei party ni president kwchak borok no NC Debbarma bo haino gosoi nahorkha. Hai khlaiwi 2-3 tarikh o chwng conference pai phaikha. Boni pore o hwnkhe teisa NC Debbarma bo nijoswo power phunugwi tei waisa haini hai conference dakhokha Agartala o. Abo kintu oboido. Party ni kajkormo president ebong general secretary ni concern sara khaimaya, haiphano bo nijoswo ringwi tei waisa 12 tarikh o bo conference khaikha. Ei conference o chini president kwtal sakhlai rokha, abo wngwi maya, gose maya, o program no ang sai maya hai hwnwi chini president kwtal sakha, sara Tripura 33-34 ta division no. Haiphano je thangnai thangkha, chwng thanglailiya. Kwtal president ni kok bai chwng tongkha. Hai khlaiwi nijoswo president pod ghosona khlai nakha Agartala o. Abo kintu oboido. Party ni kajkormo president ebong general secretary ni concern sara khaimaya, haiphano bo nijoswo ringwi tei waisa 12 tarikh o bo conference khaikha. Ei conference o chini president kwtal sakhlai rokha, abo wngwi maya, gose maya, o program no ang sai maya hai hwnwi chini president kwtal sakha, sara Tripura 33-34 ta division no. Haiphano je thangnai thangkha, chwng thanglailiya. Kwtal president ni kok bai chwng tongkha. Hai khlaiwi nijoswo president pod ghosona khlai nakha NC Debbarma. Tai committee rok bo borok kwtal chonglaikha, GS rok bo chonglaikha. Hwnkhe tabok chwng IPFT South Amarpur Division. Omono no sawani muchugo. Chwng 2009 ni simi party gothon tontro no rwgwi Tipraland no dabi khlaiwi chwng songram khlaiwi phaio. Hwnkhe chwng oro poriskar wngkha, jara hano hamjaknai rok tabokbo hani bagwi samung khlai tongkho. Phiya tini NC Debbarma bo obo hai khlaiwi je samung khlaimani, party ni gothon tontro no je obomanna khlaikha, bo nijoswo toiri khlaikha ebong nijoswo no obomanna khlaikha, obo hai khlaiwi chwng nukha. At present situation o hai khlaiwi party tabok condition khub kharap ebong sara Tripura borok joto nugwi tongo party second part wngwi tongkha. Hwnkhe obono chwng South Amarpur Division koyani muchugo. Chwng obo gosewi namaya. Tabok je gothon tontro ain ni motabek, party constitution ni motabek khlaiwi je 2-3 tarikh o president chongjak kha, chwng bono no sontusto wngo, chwng bono no president hwnwi chwng gosei nahao. Hwnkhe borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no chwng gosei nao president hwnwi. Hwnkhe tabok haini hai tei waisa kwtal khe committee khlaiwi MLA rokno thungwi, MLA pas soi jona thungwi je NC Debbarma Mebar Kumar no party ni bohiskar khlaikha hwnwi samani. Tai montri pod bo sokok laikha. Obo belai lojjajonok ebong unfortunate, hai khe ba durbhagyo. Tani khe IPFT chwng khailaino tongkho tabok jora. Himba rajyoni rajnoitik condition no naholaiyawi nijoswo laboban ni bangwi, bekti sartho adai khaini bangwi tabok je post seiwi tongmani, obo chwng selengo. Chwng totally selengo obono. Abo hai chwng nukha je, abo hai khe seilaiwi tongmani abo kintu Tipraland ni samungo chobao kwlailiya. Chwng abo bo nukha, chwng present no sorkaro tongo, sorkaro tongwi 4 bosoro montri kimba MLA tongnairok Tipraland no choba khlaiwi rajyoni rajyobasini ashirbad manwi jara MLA montri wngwi tongnairok Tipraland ni kok saya, Mebar no karwi, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no karwi Tipraland ni kok sajakya Bidhan Sabha o. Tabok teisa twmangkha, bwskangni 23 nirbachon no nahawi kirijaklaiwi NC Debbarma bai sikrijagwi MLA rok boni phaisingo kurung kuthung thanglaikha. Thangdi, MLA rok thangdi. Kintu chwng oroni o uansuk thai tongo, rajyobasi, rajyoni jonogon rok poriskar borok sikha, saimakha. Ei je obo hai khlai rajniti thwng tonglaimani bwskango khub twmasi hwnai bono condition haiya. Tei oroni o party ni register rokha khaiyani kok salaimani chwng nukha. Abo for example hai khe se ma sasinai. Agi haiya hwnmani kok ya, chaya hwnmani kok ya. Agi o TUJS bo haino recognized political party wngjak. Eyang digi chwng kisa lokho ma khainai. TUJS recognized political party phano twlwk twlwk jonogonni bisas haraiwi boni register tai recognize twlwk twlwk kwmai thango. Hwnkhe tabuk bo chwng o lama no nugwi tongkha, nwng register no poja poja rwjwi tongwi kuno lab kwrwi. Jonogon si kok sanai. Jedigi jonogon tongo, ayang ni register phaio, ayang ni recognize phainai bwskango. Hwnkhe nwng ayang jonogon no nojor rwlaiyawi, omo hairok je president seilaikha, GS seilaikha, ha, MLA rokno twiwi je president wng tongkha, abo le kintu party ni niyom niti o chwng kwlaijakya. Party ni president no swba chongkha ba? Rajyoni MCC rok, party ni MCC rok, party ni MCC rok borokno party ni president GS niyok khlaio, buta buti ni madhyome. Hwnkhe bahai khe president wngna kha ba? 40, 41 din ni pore o NC Debbarma bahai khe president wngna kha? Hwnkhe tabuk bo chwng o lama no nugwi tongkha, nwng register no poja poja rwjwi tongwi kuno lab kwrwi. Jonogon si kok sanai. Jedigi jonogon tongo, ayang ni register phaio, ayang ni recognize phainai bwskango. Hwnkhe nwng ayang jonogon no nojor rwlaiyawi, omo hairok je president seilaikha, GS seilaikha, ha, MLA rokno twiwi je president wng tongkha, abo le kintu party ni niyom niti o chwng kwlaijakya. Party ni president no swba chongkha ba? Rajyoni MCC rok, party ni MCC rok, party ni MCC rok borokno party ni president GS niyok khlaio, buta buti ni madhyome. Hwnkhe bahai khe president wngna kha ba? 40, 41 din ni pore o NC Debbarma bahai khe president wngna kha? 3 bosor nango, party ni constitution tongo, ekta rajyo sonmelon khaini 3 bosor. 41 din ni mathaio hain hai tei waisa state conference dakhawi MCC yarokno, division ni sodosyo yarokno thungwi nahawi tei waisa bo nijoswa ekta president hwnwi goswi nakha. Abo chwng goswi manya. Boni bagwino chwng tini IPFT South Amarpur Division ni wngwi leadership wngwi tai ang nije IPFT CEC wngwi ang obo tini sawani baidhyo wngkha je chwng borom gwnang Mebar ni pokhe no chwng tongnai tai MLA rokno sani muchugo norok uansuk di. Chwng uansuk yapri ma selainai. Sudu sudu bekti sartho labo bani bangwi chwng chinta khailaiwi wngya. Chwng bwskang bobisot ma naharlainai. Norok obo hai wngkha hwnkhe bwskango norokni ongklogo borok kwrwi kha khanai. Abo nukjagwi tongkha hai se. Rajyoni rajnoitik hao obo hai khe nukjagwi tongkha. Boni bangwi chwng ma koiyo. Chwng le Mebar, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no chwng tabuk president hwnwi chwng biswas khlaiyo ebong khainai. Hambai jotono, aswk jora sawino pairwkha. Hambai jotono. Khulumbaikha.